Salida con el terrícola, que hace tanto que no salimos con el terrícola. Buenas. ¿Cómo andan? Saluda, saluda ahí. El negro, Damián y el Danonino. Casi caga el gato, Bueno, una nueva salida. Somos como 5 o 6 más o menos. Wally, ¿qué pasó, Wally? ¿Está bien? Vamos. Un tierral de la zampota, weón. ¡Terrícola! Eso. Eso, compañero, vamos. ¡Vamos, Terry! Pata. Muy bien. Eso. Derechito, negro. Apuntale al medio. Eso. Muy bien.
bien, bien, firmate. Vamos, la pata, la pata. Ay, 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 ay. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Parala, parala, parala. Parala. Claro, cuando vos no te afirmas las patas. Mirá, para. No me fuerza el pelo. Vení para acá. Ahí. Ahora, vamos, vamos, vamos. Ahí está. Ahí está. Espera. Nico, te vas a tener que volver. Quédate, quédate, quédate. Dale, cura. Acomódate, acomódate, tranquilo. Ahí voy. ¿Qué pasó, animal? Ah, está bien. Volquete. Volquete. Ah.
¡Eso! Mi amor. Bien, animal, bien. Eso es. Espectacular. Eso, mi hermano, vamos, espectacular. ¿Se te puso el contacto? Hola. Mamá, qué pedazo de guadal que se ha hecho. Tiene que llover. Tiene que llover. Bueno, terminando la salida. Linda vuelta, muy linda vuelta. Acá con dos kamikaze. Nos veremos en Disney. Hasta la próxima.